Вай элчано дийцина-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана долчу хьадисехь: «إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة». Бакъдерг аларо, бакъдерг дийцаро дикане вуьгу шуна, оцу дикано ялсамане вуьгу шуна, аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وإن الرجل ليصدق حتى يكون صديقا». Иштта къонах бакъдерг дуьйцур ду цо, бакълуьйр ву иза дуьнен чохь, сиддикъ ву хӀара аьлла, ша дӀавазваллалц. АллахӀан гергахь и дӀавазвина хир ву-кх хьуна, сиддикъ ву хӀара, бакъдерг дуьйцуш верг ву хӀара аьлла. «وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار», аьлла-кх цо. Амма харцдерг дийцаро, пуьчаш боттаро къиношка вуьгу шуна, Ӏесалле вуьгу шуна, оцу къинош, оцу Ӏесалло жоьжахате вуьгу шуна. «وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا». Къонах иштта пуьчаш буттуш, харцдерг дуьйцуш лелар ву иза дуьнен чохь, АллахӀан гергахь ша дӀавазваллалц, АллахӀан гергахь и дӀавазвина хир ву-кх хьуна, каззаб ву хӀара, харцдерг дуьйцуш верг ву хӀара аьлла. АллахӀ Дала бакъдерг дуьйцуш верг сиддикъ ву хӀара аьлла дӀабазбинчарах дойла-кх вай.